Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaasa takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nuummi angajoqqaarsiaasartut amigaatigineqartut sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuaqaarput. Angajoqqaarsiassaaleqisarnerli Nuummiinnaq ajornartorsiutaanngitsoq paasinarsivoq Sisimiunimi Maniitsumilu aamma amigaateqarmata. Aningaasarsiakinnerat angajoqqaarsiassaaleqinermut peqqutaasunut ilaasartoq oqaatigineqarpoq. Angajoqqaarsiassaaleqiffiusartut sammitinnagit taakku qanoq aningaasarsiaqartinneqartarnersut takusaqarfigilaariartigu. Angajoqqaarsiat ataatsimik meerarsiaqartinneqartut qaammammut 2017 naanera tikillugu 4123 koruuninik aningaasarsiaqartinneqartarput. 2018-imili januaarimiit atuutilersumik angajoqqaarsiat aningaasarsiaat qaammammut 1000 koruunit missaannik qaffanneqarpoq, tassa 5028 koruuninngortinneqarluni. Angajoqqaarsiat meerarsiaqarnerminnut aningaasarsiarisartagaat naammaginanngitsut angajoqqaarsiassaaleqinermullu peqqutaaqataasinnaasoq Kommuneqarfik Sermersuumi immikkoortortami ingerlatsisumit nassuiaatissaasunut ilaasorineqarpoq. Angajoqqaarsiat Kommuneqarfik Sermersuumi amigaataapput. Aningaasarsiallu naammaginannginneri. Peqqutaaqataasinnaavoq. Ullumikkut angajoqqaarsiaasartut ajunngitsorsiassaat annertuutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Inatsisartuni ilaasortap Laura Tanaip 2017-imi angajoqqaarsiat ajunngitsorsiassai qaffaaviginiarlugit inatsisissatut siunnersuutaa tamakkiisumiinngikkaluartoq akuerineqarpoq. Kissaatigisarput tamakkiisup pineqanngilaq, kisianni qaffaallalaarneqarput. Taassumalu iluatsigut ilanngullugu kissaatiginikuugaluarparput akileraartarnikkut aaqqiivissoqartariaqartoq, ilaatigut maluginiakkatsinni angajoqqaarsiaasartut akiligassaqalertarnertik pillugu tunuarsimaartalersimasut, tamannalu uggornartutut aamma isigivara. Akileraartarnikkut aaqqiisoqarsimannginnera pillugu angajoqqaarsiat akileraarnerusalerneranik kinguneqartalernera allanngortinniarlugu Laura Tanaik misissuinialerpoq. Takusinnaavarput massakkut qanoq ilungersunartigisumik killittoqartoq, taassumalu aaqqinneqanngippat isumaqarpunga aamma taanna ajornartorsiut ingerlaavartussaq. Taamaattumik angalanissanni Nuummi aqqusaarninni taanna ilaatigut siunnersuutissatut aaqqissuunnissaani ikiortissarsiussamaarpunga. Inatsisartut inatsisaat novembarimi 2017-imi akuerineqartumi kommunit pisinnaatinneqarput kommunalbestyrelsip aalajangersinnaagaa meeqqanut immikkut isumagisarialinnut angajoqqaarsiaasunut aningaasarsiaritinneqartut 50 procentimik 100 procentimilluunniit qaffaavigineqarsinnaasut. Tamannali naammaginanngitsoq Ellen Magnussen isumaqarpoq. Allassimagami 50 procentimik 100 procentimillu qaffassinnaasut tassa. Soorlu mattussigami allatut aamma periarfissiisoqarsinnaagaluarnerani taanna imaat peqqussut. Ammanerusinnaagaluarpoq, taamaalilluta aamma uagut nammineq aalajangersinnaallugu qanoq annertutigisumik Ellen Magnussenilu inatsimmi allassimasoq qimerloorneqarnissaa kissaatigaa. Neriuppunga aamma qiviarneqarumaartoq. Taamaalilluta aamma periarfissagut immaqa uagut aamma amerlasinnaagaluarami. Professionel plejefamiliemiikkallarpoq. Taava taanna napparsimasunnguaq Danmarkimiittoq. Meeqqanut immikkut pisariaqartitsisunut angajoqqaarsiaasut aningaasarsiaasat qaffannissaannut kommunit pisinnaatitaaneqarnertik atunngikkaat Isumaginninnermut Naalakkersuisup ataasinngormat Qanoruumut oqaatigaa. Tamannali eqqunngitsoq Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Tassa aningaasarsiat eqqartorneqartut ilanngoqqinnissaat. Isumaginninnermut naalakkersuisoq kommunit pillugit Qanoruumut ippassaq ima oqarpoq. Ila uani soorunami misissuiuaannarpugut kommunini qassini qanoq taakkua 50 procentimik 100 procentimilluunniit annertusisamik imaat tunniussisarnersut. Taannaluunniit atorneqanngitsoq isumaqarpunga ajornartorsiutinik ujarlerfiusoq, suna aporfissaanersumik ujarlertoqarpoq naak ullumi periarfissaasoq suli atornagu. Tamannali Kommuneqarfik Sermersuumit illuatungilerneqarpoq. Taanna oqaatigisaa ilumoornngilaq, isumaqarpunga maani Kommuneqarfik Sermersuumi atorparput, tassa 10-15 procent akornanni atorsimavarput, ukiut kingulliit 25-erluta taanna inatsit malillugu atorsimavarput. Meeqqamut ataatsimut angajoqqaarsiagaani nerisassarsiorniutissat atisassarsiorniutissalluunniit ilanngunnagit qaammammut 5028 koruuninik aningaasarsisoqartarpoq. Taakkulu annikippallaartut Uju Petersen aamma isumaqarpoq. Soorlu ippassaq Qanoruumi takunerani aningaasat eqqartorneqartut saniatigut aamma isumaqarpunga taanna eqqartugassaqqiussuusoq naammanngitsoq, immaqa taamatut oqarluaannarutta. Arlaatigut tassa oqarnittut allannguisoqartariaqarpoq inatsisimmi. Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat 2017-imi akuerineqarmat siunnersuutigineqaraluarpoq aningaasarsiat 50 procentimik 100 procentimillu qaffaasinnaatitaaneq atorunnaarsinneqassasoq, angajoqqaarsianullu aningaasarsiat qaffaavigineqarnerisa kingunerisaanik akileraarutinik akiligassinneqartarneq atorunnaarsinneqassasoq. Taakkuli allannguuteqartinneqaratik angajoqqaarsiat akissarsiaat 1000 koruunit missaannik qaffaavigineqarput. Taamaammat nalunaarut suli pitsaanerusinnaasoq Uju Petersen isumaqarpoq. Inatsimmi tassani periarfissiivoq 50 procent, 100 procent. Taava tassani taakkua inatsimmi malitseqarami tassa aamma akileraartarnermut tunngasunik isumaqarpunga taanna Inatsisartut naalakkersuisoqarfimmiittoq. Pitsaanerusinnaavoq. Ja. Angajoqqaarsiassaaleqinermik ajornartorsiutip qaangerniarnissaanut suleqatigiinnikkut aaqqinneqarsinnaasoq isumaginninnermut naalakkersuisup isumaa Uju Petersenimit taperserneqarpoq. Isumaqatigiilluinnarpara naalakkersuisut taama oqarnerat suleqatiginninnissamut nipilimmik aamma uagut taanna soqutigiuarparput. Sammisamiiginnassaagut. Angajoqqaarsiat ilaat, tassa ilaqutariit Nuummi najugaqartut Nathanielsen Olsenikkut massakkut meeqqanik sisamanik meerarsiaqarput meeravissiaqarlutillu. Taakku angajoqqaarsiatut qinnuteqarnerminni ajornanngitsuaqqamik akuersissuteqarniarneq misigisaqarfigaat. Niviarsiaraq marlunnik qaammateqalersoq ilaqutariit Nathanielsen Olsenikkut meerarsiarilerpaat. Ilaqutariit ukiut 13-it matuma siorna aalajangerput Najattaannguup soraluaa meerarsiartaarissallugu. Taanna aallaavigalugu ilaqutariit aaqqissuussamik tiguarput. Taava ingerlanerani aalajangerpugut nammineerluta meerartaarsinnaannginnatta meeravissatsinnik qinnuteqarniarluta. Aappariit meeravissiartaarnissamut ujartuiniarlutik aalajangernermi kingorna meeqqanik arlaqartunik ukiut ingerlanerini paasaqartarput. Taamaalluta tassanngaanniit meerarsiaqarsinnaaneq aallartippoq. Ilaqutariit meerarsiaqarnertik nuannareqaat. Nuannertorujuuvoq meeqqat ineriartornerat takusinnaallugu, ineriartortitseqataalluni. Taamanna. Meeqqanut tunniussaqarsinnaalluni qujamasunnartorujuuvoq. Angajoqqaarsianngorniarluni sivisuumik utaqqisariaqartarneq ilaqutariinnut Nathanielsen Olsenikkunnut pinarsimanngilaq. Taamanikkut Qasigiannguit Kommunianiikkallarami ilaqutariittut aaqqinniarnera ajornanngitsuaraavoq soraluara. Taamaaleriarluni aamma erni adopteererniarnera aamma ajornannginnaaqaarput soorunami adopteerernissaa sivisuumik kisianni plejettut tigummigallarnera ajornannginnikooqaaq. Aammami ukiut 13 cirka aallartippugut. Meeqqat tapersersorneqarnissaannut inatsit 2017-imeersup angajoqqaarsiaasartut nalilersuiffigineqaqqittarnissaanik aamma piumasaqaatitaqarpoq. Siorna angajoqqaarsialerisuninngaanniit pulaaqqinneqarpugut aallaqqaataaniit, nakorsamik misissorneqaqqilluta taavalu børneattesti tamakku tamarmik misissorneqaqqillutik. Iluatsilluartumik angajoqqaarsiaaneq pissappat angajoqqaaviusunut ilaqutaasunullu attaveqaqatigiilluarsinnaaneq pingaarutilerujussuusoq Najattaannguaq Nathanielsen isumaqarpoq. Soorunami apeqqutaasarpoq qanoq inissitaanersoq, taakku apeqqutaatittarpagut. Kisianni pingaartittorujussuusarparput uagut angajoqqaavi imaluunniit ilaqutai qanigisai attaveqatigiuarnissaa. Taamaalilluta aamma meeqqamut qanoq mattunnaa ajorpagut, tikilluaqqusiuaannarpugut ilaqutaanik. Allarluinnarmut saassaagut. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap Vejgattimi qaqqat sisoorsinnaanerat aarlerisaarutigereeraallu Namminersorlutik Oqartussanit Politiimestereqarfimmit Avannaata Kommunianiillu Saqqamut Qeqertamullu innuttaasunik ataatsimiisitsiartorlutik pingasunngornermi januaarip qulingiluaani aallartussanngortut marlunngormat oqaluttuararput. Uani Karrat Kangerluanni qaqqap sisoorneratut Saqqap avannaani, kitaani aamma nunaqarfiup akianiittup qaqqap sisoorsinnaanerat upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap tallimanngornermi nalunaarutigaa. Tassa massakkumut Saqqami Qeqertamilu nunaqarfimmut aqutsisut ataatsimeeqatigereerpagut. Saqqamilu innuttaasunik pingasunngornermi ataatsimiisitsisoqartussanngorpoq. Tassa Saqqamut tikikkutut innuttaasunik ataatsimiisitsissuugut aamma piffissat assigiinngitsut uuma titartakkap iluini assigiinngitsut sillimaniarfigineqarsinnaasut alakkarterlugit angalaarfigissavarput taavalu innuttaasunik ataatsimiisitsilluta. Avannaata Kommunia tassaarsuaqarnerani sulingasuarnissaminut upalungaarsimanissamut pilersaarummik kommunimut tamarmut atuuttumik peqarpoq. Taava kisianni massakkut ukua nunaqarfiit pineqartut tunngavigalugit immikkut massakkut suliaq Saqqaq eqqarsaatigalugu, Qeqertaq eqqarsaatigalugu tassaarsuaqassagaluarpat suleriusissanik massakkut suliaqarpugut. Saqqami innuttaasunik pingasunngornermi ataatsimiisitsisoqareerpat Qeqertami sisamanngornermi aamma innuttaasunik ataatsimiisitsisoqassaaq. Nalunaarutip suut imarinerai, taavalu aamma suut sissuigassaanersut, assigiinngitsunik suut suliarineqarnersut nassuiaatigiartussavagut, taakkualu tunngavigalugit innuttaasunik ataatsimiisitsissuugut. Avannaata Kommuniani borgmesteri naalakkersuisunullu ilaasortaq Erik Jensen innuttaasunik ataatsimiisitsinermi peqataapput. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni 15-ini aarlerinartorsiorfiusuni ilaatigut Saqqap eqqaani ukiuni pingasuni tulliuttuni misissuisoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ilanngaaserisut ikiaroornartumik hashimik arsaarinnissutigisaat 2018-imi ukiup siulianut sanilliullugu oqimaannerusoq Sermitsiaq.AG allappoq. Hashi 37,8 kilo siorna ilanngaaserisunik arsaarinnissutigineqarpoq, tamanna 2017-imut naleqqiullugu 3,3 kilonik oqimaanneruvoq. Nunatsinnilu hashi tuniniarneqarsimasuuppat 26,8 millionit koruunit aamma 37,8 millionit koruunit akornanni isertitsissutaassagaluarpoq. Hashi grammi ataaseq 700 koruunit 1000 koruunillu akornanni akerartinneqartartoq Kalaallit Nunaanni Politiit Sermitsiaq.AG-mut ilisimatitsipput. Ilanngaaserisut siorna amerlineqarput. Ilulissani marlunnik Kangerlussuarmilu ataatsimik ilaneqarlutik. Ilanngaaserisuni immikkoortortami pisortaq ima issuarneqarpoq: Ungasissorsuunngitsumi atorfinitsippagut, taamaattumik oqarsinnaanngilagut ikiaroornartunik arsaarinnginnerunitsinnut pissutaaqataanersut, siunissamili iluaqutigineqarnissaat naatsorsuutigaarput. Ferdinand Hammeken ilanngaaserisuni immikkoortortami pisortaq Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup isumaginnittoqarfiani sullissineq pitsanngorumigaluartoq suli malunnaatilimmik sullissinerup ajornartorsiorfiunera Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliisuisa nalunaarusiaanni kingullermi erserpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfimmi sullissineq ilorraap tungaanut aallaraluartoq kukkuluttornerit suli amerlapput. Nalunaarusiami uani Suliat amerlanersaanni allagaat pisariaqartinneqartoq ataaseq arlallilluunniit amigaataapput, soorlu aalajangiinerit, naatsorsuinerit, innuttaasumut allakkat, nakorsap uppernarsaasiineri ilaalu ilanngullugit. Innarluutilinnik suliaqarfimmi ajornerpaavoq, ajunnginnerpaallunilu soraarnerussutisianik suliaqarfimmi. Kommuneqarfik Sermersuumili suleriuseq allanngortinneqarsimavoq. 18-imi aprilip aallartisimalernerani 9-ani poorskip kingorna tassa nutarterilluta aallartippugut, suleriaaserput tamaat allanngortiterparput. Computer atorlugit suleriaaseq, digitaliseret system, taakku atorlugit suleriaaseqarpugut massakkut. Siornaminngaanniit naleqqiullugu allaanerujussuuvoq. Pappiliarsorunnaarnerup kinguneranik saaffiginnissutit suliarineqartarneri torerninngorput. Allattortarpagut, ila qanoq, computer aqqutigalugu imaanngitsoq sai ataasiakkaarlugit tioriarlugit tassunga imaattorlugu. Kisianni SPSS aqqutigalugu sagsbehandling ullumikkut ingerlappoq. Siusinnerusumik taanna assigiinngissutaa annertoorujussuuvoq, taamaalilluta aamma nakkutigisinnaavagut ilumut akineqartarnersoq saaffiginnissuteqartoq. Allatigulli nalunaarusiami aamma isornartorsiorneqarput. Inatsisartut inatsisaat malillugu isumaginninnikkut misissuineq sapinngisamik meeqqap angajoqqaavi isumaginnittulluunniit allat meerarlu suleqatigalugit ingerlanneqartarnissaa kommunimut ajornakusoorpoq. Soorunami aamma sulisussaaleqisarneq peqqutigalugu soorlu misissuinerit socialfaglig undersøgelse taakkua suli tamakkiisumik aaqqivinngilagut. Piffissaq ilaannikkut inorlugu suli tassami angumerisinnaaneq ajorpagut. Puisit amii Great Greenlandimut tunineqartartut amerlanerulernissaat anguniarlugu akit 2019-imi atuuttussat qaffaavigineqarput. Tamanna KNAPK-p Naalakkersuisut Great Greenlandillu isumaqatigiissutigimmassuk puisit amii tunineqartartut amerlanerulissasut piniartup Great Greenlandillu pisortaata neriuutigaat. Natsiit aataallu amii panertillugit suliarineqartussat Great Greenlandip tunitsiviani immikkoortiterneqaleruttorput. Natsiip anginerup amia 50 koruunimik akisunerulerluni 300 koruuneqalerpoq, mikineq 25 koruunimik akisunerulerluni 275 koruuneqalerluni. Taavalu aataap amia 50 koruunimik akitsorluni 400 koruuniinnassutaasalissaaq. Tamanna Kullorsuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasup nuannaajallaatigaa. Soorunami ukiut siuliani naleqqiullugu akineqippaat tallalaarnerit aamma tuneraa illoqartartut malinniittoqarluarnissaa qulaatiginngilara. Isorliunerusunili puisit amii tunisat toqqorsivissaaleqissuneqartarsimapput. Toqqorsivinnik amigaateqarneq taanna ukiorpaalinngortuni annammaani Kullorsuarmi ajornartorsiutaajuartoq taassuma qaangerneqanngippat aamma tunisanik amallariaateqarsinnaanera ilimagivallaanngilara. Soorunami aamma Great Greenland tigeraarusuttamini tamakku aaqqissinnissaat isumagisariaqarpai. Puisillumi amii tunineqartut akisunerulernerat tunineqartut amerlanerulernerannik kinguneqassasoq Ammeriviup pisortaata neriuutigaa. Tassa siunertaq ilagivaat taakku tunisat amerlatsinnissaat. Neriuutigeqaarput taakku akii aallaqqaataani qaffanneqarnerat aamma amerlanernik tunisinernik kinguneqarumaarat. Isorliunerusunilu toqqorsiveqarneq aamma isiginniarneqassasoq Ammeriviup pisortaata neriorsuutigaa. Tassami siunertaq ilagivaat tamakkua. Tassa ukiut kingullerni nalunngilarput amerlatigeraasugut, toqqorsiveqarniarneq aamma ajornartorsiutigineqartoq. Tassami tamakku ukiut manna pimoorullugu aamma tassa ingerlanniarsarisassaavagut. Iluarsiiviginiarsaralugit. Puisit amii tunineqartut siorna 29.643-nik amerlassuseqarput, ukioq mannalu amerlanerussasut neriuutigineqarpoq. Taava neriuutigaarput uku ukiut manna pisassaritinneqartut aamma nungunneqarumaartut. Tassa amerlanernik neriuppugut aamma ukiut manna pissarsiumaarluta. Neriulluarnerput taamaalilluni kingumut ammit tigeraarneqartut Upernavik eqqaani amerlariaqqissinnaanerit nerinarlugu. Sineriammi illoqarfiit nunaqarfiillu tallimat puisit amiinik tunitsiveqanngitsut ukioq manna tunitsiveqalernissaat Great Greenlandimit suliniutigineqarpoq. Umiarsuup M/S Hans Hedtoftip nunap isuata kujataatungaani umiuneraniit januaarip 30-ani ukiut 60-inngussapput. Københavnimilu oqaluffimmi Holmens Kirkenimi ulloq taanna eqqorlugu saqqummersitsisoqassaaq eqqaaniaallunilu naalagiartitsisoqarluni. Hans Hedtoftip 1959-imi umiiarnera Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu inuiaqatigiinnut alianarluinnartuuvoq. Maanna ukiut 60 qaangiutereeraluartut umiuneq eqqaaniassallugu pissutissaqarpoq. Københavnimi Holmens Kirkemi umiartortut aamma oqaluffiannit taama isumaqarput. Narsap katersugaasiviata M/S Hans Hedtoftip umiiarnera pillugu saqqummersitsineq imarsiortut oqaluffiannut Holmens Kirkenimut atukkiuppaa. Aamma puttaqut umiarsuarmeersoq Qaqortup oqaluffianit atukkiunneqarpoq. Ullormilu ajunaarfiusumi oqaluffimmi eqqaaniaalluni naalagiartitsisoqassaaq. Eqqaaniaasoqarnissaanik kissaateqartut ilagaat Kirsten Seytopp, taanna arfineq-pingasunik ukioqartoq angutaa ajunaaqataasunut ilaavoq. Den har betydet, at jeg har båret på den sorg og det savn i rigtig mange Aliasunneq maqaasinerlu ukiorpassuarni atugaqaakka. Imaanngitsoq inersimasuuninni aliasorujussuarama inuuninnulli sunniuteqarnikooqaaq, ilaquttannullu taamani ullumikkullu aamma sunniuteqarluni. Ajunaarnerup kingorna nunatsinni Danmarkimilu katersuiniartoqarpoq. Nunatsinni Danmarkimilu qimagaasunut aningaasatigut ikiorsiinissamik siunertaqartumik. Kingornali paasineqarpoq ilaqutariippassuit neriorsuutigineqartutut aningaasatigut ikiorserneqarsimanngitsut. Ajunaarnermilu kikkut akisussaasuuneri inissinneqanngisaannarnikuulluni. Umiarsuup umiuneranit ukiut 60 qaangiukkaluartut eqqaaniarneqarnissaa Holmens Kirkenimi provstip Egil Bang Olsenip pingaaruteqarsoraa. Og jeg anerkender i høj grad vigtigheden af, at man Eqqaaniaalluni naalagiartitsinerit pingaaruteqartupilussuusoraakka. Ajunaaqataasut eqqaaniaannarnagit aammali aliasunnerup, annilaanganerup, neriutaarunnerullu inissinneqarnissaat pisariaqarmata. Tassalu pisimasut akuerineqaqqullugit. Hans Hedtoftip umiunerani inuit 95 ajunaarput. Eqqaaniaaneq Københavnimi Holmens Kirkenimi januaarip 30-ani nalunaaqutaq ataatsiniit ingerlanneqassaaq. Tasiilami pingasunngormat piterartussaanera pissutigalugu politiit atuarfik meeqqeriviit kommunip allaffia pisiniarfiillu ilaat pingasunngormat matoqqatinneqarput. Aajukulu piterarnerani containerit umiarsualivimmi nakkaasimasut. DMI-p ilimasaarutaa naapertorlugu 40 qaangilaarlugit sakkortussuseqartumik piterarnerani anoraasuartarnissaa aarlerisaarutigineqarpoq. Tasiilami pisariaqanngitsumik angallattoqannginnissaa politiit innersuussutigaat. Tasiilamilu innuttaasut oqarasuaatikkut politiinut saaffiginnikkunik Nuummi politiinit kiffartuunneqassasut ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami immikkoortortami pisortaata Hjørdis Vibekip assit uku pingasunngormat assilisarai. Taassuma oqaatigaa pinartoqassagaluarpat upalungaarsimasut ikiuiartornissaminnut piareersimasut. Piteraq, den er lumsk, hvis den først kommer ind til byen, og det er Piteraq illoqarfimmut apuukkaangat tatigisassaaneq ajortoq qanorlu issanersoq siulittuutigiuminnaattartoq illoqarfimmiunut annilaartitsisarsimavoq. Taamaammat asuliinnaanngitsutut isigineqartuaannarpoq. Regionstelefoner hjemme. Uanga annaassiniartullu aqutsissuat angerlarsimaffitsinni tamatta Iridiummimik oqarasuaateqarpugut. Oqarasuaatinut attaveqaatit ajortissagaluarpata atugassatsinnik. Innuttaasullu illuminni igalaatik matoorlugit piareersartut persertussaammallu aqquserngit eqqanaarsarlugit aputaajaasartunit nivanneqartut Tasiilami najukkami ataatsimiititaliami ilaasortaq Ole Nuku pingasunngormat ullaakkut qulingiluanngulersoq ilisimatitsivoq. Sillimmartaarnissarlu pingaaruteqartoq nassuiaavoq. Pingaaruteqakkaajunnaarpoq, Ittoqqorpummiit piareersartarput igalaalit maliartalertugut. Ilaanni Tikertukkaaruutermi pisoqartarnerani. Litorp ilimananngikkaluarluni silaseruli ataaluaaqimit takkuttarpoq qanerteq. Tikertukkaattuugamik ilaanni. Taamaammat tamattagaasiit takusinnaalakka eqqaaniittut igalaalimmalertortaraarsimavaat ilimagittut tikertukkaamanerternissaa. Aqaguani sisamanngornermi ullaap tungaa qatsorsimasoq Asiap nittartagaani allaqqavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani takutissinnaasagut, eqqaamallugu sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi aallakaatissimasagut nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.